sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini. Pada Aku, niscaya Aku ampuni bagimu. Manusia nyoe, manusia nyoe, nyang nan jih makhluk, nan jih manusia, hana geutanyoe nyang hana salah. Arti jih, sejak umu teuh watée phon mulai balek, aci tabayangkan tapeuduek jaroe teuh dhoe, dit na dosa geutanyoe nyoe han ék tabayangkan teuntu jih. Karena dari persoalan yang paling kecil sampai persoalan yang paling besar, kadang geutanyoe pernah dosa teuh. Dan le that dosa nyang taanggap lé geutanyoe kecil, padahai dosa jih rayeuk geubi Allah Taala. Tapi persoalan geutanyoe watée tapeusalah, watée talakukan kesalahan nyang kecil, tapi geutanyoe dosa ubeut nyan. Tapi dosa nyang geutipék bak dhoe teuh Allah Taala padahai ubé raya. Pakon? Karena efek dosa nyan kadang berpengaruh untuk berketurunan. Teuh takheun bak aneuk teuh. Maté-maté kèe, nyan ngon rumoh nyan bèk ka meukeuluwarga, bèk ka meusyara. Enteng, enteng nyoe kan enteng that bak takheun nyan. Enteng bak takheun, enteng. Peue persoalan? Persoalan jih karena ipoh aneuk iték geutanyoe. Beungèh teuh. Teubiet lakoe dari rumoh meudawa ngon sabe-sabe lakoe. Teubiet peurumoh meudawa sabe-sabe peurumoh. Iteubiet ya agam lam rayeuk iman, boh leupie boh lapo ka watèe kaca rumoh ka kram krum kram akhé jih maté-maté kèe ngon rumoh nyan bèk ka meusyara. Watèe taucap lé geutanyoe kata-kata nyan kan mudah. Tapi arti jih peue taneuk peugah inan? Arti jih haba geutanyoe nyan taneuk koh silaturahmi antara geutanyoe ngon teutangga. Oh, ka takheun maté-maté kèe, nyan berarti tawasiet. Tawasiet, tawasiet. Oh, teuka ka maté teuh, ka watèe teuh tawasiet bak aneuk teuh bèk ka meusyara ngon rumoh nyan. Teuh tabayangkan dit na efek nyan. Efek buruk jih dari udép teuh sampai maté teuh hana meusyara tok karena haba geutanyoe nyang Yahudi nyan. Nyan, tapi bagi geutanyoe watèe taucap kan eleh, enteng sagai taucap kan nyan. Nyan taneuk peugah peue? Le that buet geutanyoe nyang taanggap buet kesalahan nyang talakukan nyan ubeut, ternyata dosa nyang geutipék lé Allah Taala bak muka teuh ubé raya. Nyan meunan. Maka geupeugah inoe, "Minta ampun olehmu padaku, niscaya Aku ampuni." Tanyoe pih han roh, han teugerak hati teuh untuk talakèe amphon bak Allah Taala nyan. Meunyoe 'oh watèe hana-hana buet meuteuk. Takheun teungoh tajak u blang, teungoh neuculok nyan jaroe nyan lam leuhop nyan ka. Culok-culok padé nyan, nyan han teuneupok pike nyang dit na dosa. Nyan meuteuk teungoh teukrok-krok neupineung nyan, nyan pih han teuneupok pike droe pat-pat dosa han meurumpok. Tapi watèe takuwin lam keuleumbu, di deh tapeuduek jaroe teuh dhoe, teubayang teuh droe masa phon balek jameun, jameun glah sa SMA, glah sa SMA meunoe, glah dua meunoe, glah lhèe meunoe, watèe kukuliah meunoe, watèe jih meudeh nyan. Watèe lheueh tabayangkan nyan teuk meurumpok. Watèe ka taheuning cipta nyan peurjalanan masa lalu nyan meurumpok untuk dosa-dosa jih, walaupun 50 persen tuwoe teuh, mungken 50 persen teuingat teuh nyang rayeuk, 50 persen teuingat teuh nyang ubeut. Nyan hinan sehingga roh talakèe amphon. Peue atra dosa teuh, pernah nyoe ngon lakoe meunoe, pernah meudeh ngon aneuk, pernah meudeh ngon teutangga, pernah meudeh ngon guru di rumoh sikula. Nyan, watèe tabayangkan kesalahan-kesalahan nyan, sehingga roh talakèe amphon. Dan amphon nyan, ureueng seutakheun amphon, kiban roh bayangan jih lakèe amphon. Lakèe, teubayang dulu lakèe amphon nyan jak mat-mat jaroe meunan amphon jih. Ka? Ka lôn peuamphon lôn. Ka lôn peuamphon. Amphon nyan kon berarti mat-mat jaroe. Mat-mat jaroe nyan label, label tanda istilah jih. Mumat jaroe nyan tanda lakèe amphon, saban lagèe taucapkan alhamdulillah, tanda syukur. Tapi kon syukur. Untuk tasyukuri harta geutanyoe na geubi panen kali nyoe, meuteujih, iék yum pineung atau iék yum padé, meureumpok padé, 12 gunca dari barokon peuet gunca. Alhamdulillah. Nyan peuék nyoe nyan syukur kon. Alhamdulillah nyan kon syukur. Nyan kata-kata label syukur. Jadi watée taneuk lakée amphon lé geutanyoe bak gob kon berarti asai ka tamat jaroe jih ka amphon. Kon cit berarti asai ka ikhém bak geutanyoe ka ipeuamphon. Karena le that ureuëng, apalagi miseu lagée sikap mental politik, politikus ikheun, para-para politisi. Nyan adak meuideh lam pruet nyang mangat imamoh teuh, tapi muka jih tetap senyum sabe, senyum, tebar pesona. Pakon? Ada harapan masa depan jih teungoh. Harapan masa depan jih beuthat beungéh that-that, nyan muka jih tetap lagée beuseumanis boh manggis. Nyan. Maka, seunyum ureuëng nyan kon berarti geutanyoe ka ipeumeu'ah. Item mumat jaroe ngon geutanyoe kon berarti geutanyoe ka ipeumeu'ah. Bicara peumeu'ah hana peumeu'ah nyan bak nurani jih ideh na ipeumeu'ah geutanyoe. Meunyoe mumat jaroe pih até jih hana ipeumeu'ah, geutanyoe teutap hana meu'ah teuh. Maka jaweueb ka lagée meu'ah. Maka jaweueb ka. Até jih seulagi gohlom ikheun peumeu'ah, geutanyoe teutap hana meu'ah. Nyan ureuëng geutanyoe nyang salah, geutanyoe teutap hana meu'ah. Tapi ureuëng nyang óh watée ka ilakée meu'ah han tapeumeu'ah, itu adalah sekikir-kikir umatku, maka tidak patutlah dia mengikutiku ke syurga. Nah, keusalahan geutanyoe seupanjang hati jih gohlom ridha, tanyoe hana ipeumeu'ah. Tapi ureuëng nyang han peumeu'ah keusalahan ureuëng laén atas permintaannya, itu sekikir-kikir umatku, maka tidak wajarlah dia menempati tempat bersamaku di syurga. Berarti cocok jih lam neuraka lah ideh. Ha, jadi arti jih keuneuk peugah, umat brok that umat lôn apabila na ureuëng salah ilakée meu'ah, han ipeumeu'ah. Jadi, watée ka salah, tanyoe keuwajiban geutanyoe talakée meu'ah. Tapi untuk meu'ah ngon han meu'ah, nyan hak jih. Hak jih. Meunyoe han ipeumeu'ah, Nabi memang hana geutueng jih sebagai umat nyang sempurna iman. Nyan keu tanda tanyoe ka ipeumeu'ah ka meumada ka iseuôt ka. Ha. Meumada ka iseuôt ka. Bagi geutanyoe jeuet taanggab nyan ka ipeumeu'ah, arti jih geutanyoe hana lé payah tajak lakée meu'ah. Tapi Allah Taala seupanjang até jih gohlom ridha, Allah Taala hana geupeumeu'ah geutanyoe. Tanyoe hana wajéb lé lakée meu'ah. Hai, nyang keumeunan. "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis samai." Sayangilah orang-orang, sayangilah makhluk yang ada di bumi, maka yang ada di langit akan menyayangimu. Kheun ada di langit, kon berarti Allah Taala di langit cit. Arti jih, tasayang sesama manusia, termasuk di dalam nyan tapeumeu'ah jika jih salah, karena geutanyoe juga akan datang giliran salah, nyan Allah akan geupeumeu'ah geutanyoe dan akan geusayang geutanyoe lagée tasayang gob ngon tapeumeu'ah. Nah, inoe nyang keuneuk peugah pada, seuteulah tasabar, seuteulah mau tarendahkan diri, seuteulah mau tasyukur nikmat nyang teulah geuberikan, óh lheueh nyan beumau geutanyoe talakée amphon bak Allah Taala, beumau talakée amphon. Teuntu untuk meungeut teudongkrak hati nurani geutanyoe beumau talakée amphon, taheuning cipta lé dina na desya teuh. I geutanyoe ka teuntée han roh tamita moto nyan apabila moto nyan hana meurasa peureulée bagi geutanyoe. I gob peue keujeuet imeuhabéh-habéh, imeuhabéh-habéh bak imita péng meuék bloe moto, karena meurasa moto nyan peureulée bagi jih, walau sebagai penampilan semata-mata, tapi arti jih peureulée. Maka ketika geutanyoe taneuk nampakkan pada Allah Taala geutanyoe ingin taneuk lakée amphon, taduek sidroe dilée, taheuning dina na desya teuh. Arti jih meunyoe desya nyang ka na nyan han talakée amphon dan Allah Taala han geupeuamphon, ék wajar geutanyoe geupeutamong syeuruga? Ya, meunan that. Oh, han wajar. Oh, saat han wajar, beurati leubeh lom beumeuriah até teuh untuk lakée amphon. Karena dalam ayat pun ideh ka jelas, "Innallaha ghafurur rahimun." Sungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dit na dosa geutanyoe, ka geujeulaih di dalam Al-Quran, sebanyak buih di laut, sebanyak pasir yang ada di pantai laut dosamu, lebih banyak lagi kasih sayangku dan keampunanku bagimu. Kamu datang kepadaku dengan berjalan kaki, maka aku datang kepadamu dengan berlari. Kamu datang kepadaku dengan berlari, aku akan datang kepadamu dengan secepat kilat. Artinya ketika geutanyoe taneuk mohon bak Allah Taala nyan dalam dosa geutanyoe nyang berlimpah, mungkin teubayang geutanyoe meunoe sang han geupeuampuli, han geupeuampuli dosa teuh ka le that-that. Le that dosa, teubayang lé geutanyoe han layak lé geupeuampon. Sungguh Allah Taala, keampunan Allah itu lebih luas daripada dosamu dan lebih besar daripada kesalahan-kesalahanmu. Le lah ureuëng-ureuëng saleh-saleh nyang ka geucatat dalam sejarah kitab, di dalam Al-Quran. Kiban saleh Syekh Bal'am, jeuet geupo lam angén. Kiban saleh, kiban le amalan geuh nyan digeujak ateueh ie, ateueh ie. Tapi ketika memang Allah Taala hana geurestui, berakhir dengan kematian seorang kafir. Tale cit para-para penjahat, pembunuh. Na sidroe aneuk muda ka lheueh ipoh ureuëng 99 droe. 99 droe nyoe ipoh ureuëng, meunyoe takalon bak hukuman bagi pembunuh, jangankan 99 droe, sidroe mantong tapoh ureuëng, han layak lé tanyoe tamong syeuruga. Karena balasan terhadap pembunuh adalah neraka jahanam. Nyan lam Al-Quran ka jeulaih. I donya kon hinoe geuyue cok kisah, i donya kon. I donya kon hinoe keupada nyang nan jipeubunoh geuyue cok kisah. Kok kisah maté. Nyan maté gob, ateueh tanyoe pih maté cit. Uroe akhirat lagèe nyan cit deh. Tapi sigam nyan 99 droe ka lheueh ipoh. 99 droe, 99 droe ka lheueh ipoh. Reuncana nyoe poh sidroe teuk beuna beupaih 100 droe. Tapi karena meureumpok ngon sidroe ulama geunaseuhat jih, nyan dalam peurjalanan ineuk poh keu 100, ya, dalam peurjalanan ineuk poh keu 100, ngon naseuhat ulama nyan lalu dibalek, ha, dibalek keue, iwoe jak lakèe amphon keudeh lam seumeujid, singoh beungoh jih maté. Maka terpancarlah cahaya dari kuburannya ke langit. Lalu geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, ada kubur di sana yang cahayanya menculang ke langit. Siapakah dia?" Nah, peureulèe keuneuk peugah dari cerita nyan bahwa le that dosa geutanyoe masa lalu, keampunan Allah itu lebih besar. Talakèe amphon. Tapi bèk tapeuke. Bèk uroe kheun, ulok-ulok meusti. Tanyoe terhadap dosa nyan bèk tapeuulok-ulok droe teuh. Meunyoe tapeuulok-ulok, nyan dosa dua kali treuk utama. Sigoe aneuk miet, sigoe aneuk miet cit. Meunyoe lheueh tatampai sigoe, berarti lheueh nyan ijak aju lagèe tapeurintah, nyan mungken teuk tagusuk teuma. Man lheueh tatampai bukét punggong sigoe teuk, nyan meunyoe meureumpok kon tampa lé nyan ngon leumbôi lhèe lapan nyoe ngon nuga peue nyang meureumpok. Jadi ketika geutanyoe meudosa ngon Allah Taala dalam artian meuulok-ulok, nyan lagèe nyan cit. Meunyoe dosa kali ka u likot meusti peue, tameuzina meusti. Dosa jih, awai ka tadeungoe khutubah-khutubah, tadeungoe tausiah bak radio, bak TV, taingat, taingat, tatobat, tatobat lam lhèe uroe. Lheueh nyan teuk ka laén lom. Nyan malapetaka nyang tiba ukeue nyan, nyan hana teuoh kheun badik lapéh lheueh nyan. Nyang pasti jih, ayat Al-Quran ka jelas, "Tidak akan kuselamatkan." Kiban ayat jih, la, hana teuoh lé ka tuwoe. Arti jih meunan, "Tidak akan kuselamatkan para-para pendosa di dalam kehidupannya." Arti jih peue? Efek buruk nyang geutanyoe lakukan, peue tapajoh hareuta gob dengan cara tidak halal. Nyan efek jih Allah hana geuseulamatkan. Peue hana geuseulamatkan? Terutama harta nyang tapeungeut nyan, péng korupsi nyan meusti jih, nyan han geuseulamatkan lé Allah Taala. Cara hana teuoh tanyoe, ka geuteuoh keudroe Allah Taala. Han geuseulamatkan. Iték nyang meureumpok bak cara-cara nyang teuzalimi ureuëng laén, nyan iték nyan han seulamat jih. Peue keunong lumpuh, hék tapeue eumpeuen nyang na abéh eumpeuen boh taitoh nyang na le itoh ék. Teubeungoh teusapat boh nyang na, nyang na, ék na sibuleuen peulara iték ka cot geureupoh. Ék nyang na itu. Arti jih peugah, eumpeuen nyang tabi geutanyoe na habéh ka meu-30 ribèe. Itu boh saboh, dua boh. 3 ribèe sagai. Cara geucabot lé Allah Taala nikmat pada saat nikmat nyan nyang tadapati deungon cara dalem, nyan ka geutu'oh lé Allah Taala. Maka nyang peureulèe peugah nyan, bèk meunan. Talakèe amphon, talakèe amphon bak Allah Taala. Nyang teuh talakèe amphon bak Allah Taala, nyang hak Allah Taala. Meunyoe hak manusia, bak manusia cit payah talakèe amphon. Nyang hak Allah Taala, tinggai seumayang, nyan hak Allah Taala. Tinggai puasa, nyan hak Allah Taala. Nyoe niet dosa. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tinggai rukon Islam nyan. Ka geupeugah si, "Man taraka wajiban kutiba ismuhu fi babin nar." Barang kasoe nyang tinggai saboh wajéb, geutuléh nan jih bak pintoe neuraka, ya teuh. Bak pintoe, meusti tanyoe, su tinggai peue? Seumayang. Seumayang nyan kan, balasan jih neuraka sakar. "Ma salakakum fi sakar?" Tanyong deungon deh, "Soe nyang jak intat kah keunoe lam neuraka sakar?" "Ma naku minal musallin." Kamoe nyoe di donya hana seumayang. Sigoe tinggai geutuléh nan saboh ateueh pintoe neuraka. Tinggai lom geutuléh saboh teuk. Aci neubayangkan siat meusti inoe donya. Itanyoe taneuk jak bak deretan rumoh sewa meusti jih. Bak deretan rumoh sewa tamita rumoh. Ateueh pintoe ka lheueh meutuléh nan di inan Rabi'ah. Ramulah. Nyan saboh tuléh nan, ka lheueh na nan gob. Tatijeuet jak lakèe tanyoe rumoh nyan lom. Jeuet lé ka na nan gob ba. Jadi meunyoe nan geutanyoe ka ituléh di pintoe neuraka nyan, nyan gob hai tamong lé neuraka nyang ka jatah geutanyoe. Ha? Nah, meunan cit gob. Meunan cit beulah ureueng-ureueng laén. Nah, dari dosa-dosa nyan, tinggai seumayang, tinggai puasa nyang hak Allah Taala, tinggai zakeuet. Nyoe zakeuet nyoe, nyoe dua boh hak inoe, teumasuk zakeuet, zakeuet nyoe na hak manusia inoe, maka harôh talakèe amphon bak manusia, tapi han ék talakèe amphon nyoe teupeue. Ha? Hak Allah Taala dan hak manusia. Tinggai haji nyang, teumasuk zina, nyan dosa Allah Taala. Sama-sama sukarela. Nyoe ngon jih pane dosa teuh jih peugalak ai. Han dosa ngon jih, tapi ngon Allah Taala dosa. Dosa ngon manusia tamupat, tadalimi harta, tadalimi diri jih. Tadalimi diri maksud jih tadalimi jiwa jih, boleh jadi peue, tabunuh dan sebagai jih. Dosa ngon manusia teuh lom cit peugah saat. Leulah laén-laén. Nyang biasa geutanyoe meunyoe sama-sama manusia apa teuma dosa teuh biasa? Empat. Empat, nyang laén. Empat, dengki, khianat. Apa ngut? Tapeungeut, tapeungeut nyang meuefek, ingkar janji, ingkar janji nyan, dosa, beudosa ngon manusia, ngon ureueng nyang tameujanji. Jadi, watèe tabayangkan, udeb nyoe dari tabeudôh beungoh poh 5 sampoe taéh poh 12 itu malam, nyoe tiep uroe nyoe harôh taakui bahwa geutanyoe le that dosa teuh, bèk manusia ngon iték dosa, ngon manok dosa teuh. Nyan tanyoe dosa ngon manok, ngon soe talakèe amphon? Ha? Lagèe tapeugah barokon tadi, lagèe tapeugah barokon. Bèk tapike óh lheueh tacok capli, tapleue lam mata miong ka seuleusai. Tapak nyan garu empat. Nyan nyang ngon miong nyan, nyang ka tapleue bak muka, ka taikat aki, ka taculok lam ié, macam lah, ha? Nyan ngon pat lakèe meu'ah. Maka, hana mungken talakèe meu'ah bak miong. Ha? Hana mungken talakèe meu'ah bak miong. Óh watèe ikab geutanyoe lé asèe pungo, ngon adé pun takab asèe pungo geutanyoe. Hana mungken cit. Teuntu atra-atra nyang lagèe nyan pada saat hana mungken talakèe meu'ah bak manok, jak toh èk. Nyang bunoe nyang toh èk bak pintoe tanyoe nyan iték. Kareuna watèe tateubiet geutanyoe hana lé iték, nyang na manok, pam keudong tapak manok nyan. Nyan peue salah jih? Nyan ngon jih kiban lakèe meu'ah. Bak ngon Allah, ngon jih hana lakèe meu'ah. Allah Taala hideh teutap harôh lakèe meu'ah. Meunyoe hana ngon patok manok nyan singoh icok. Makajih bak masalah peuleuet manok deh kali peugah cit. Nyan singoh ureueng peuleuet manok nyan akan geupeuleuet cit dua lagèe manok nyang icok-icok. Nah, maka adak binatang teusakiti nyan tanyoe hana teulepas lom masalah jih. Maka bak Allah nyan lakèe amphon. Peue? Nyan penjajahan geukheun. Nyan nan jih penjajahan terhadap manok. Asai bèk menyakiti, nyoe bèk menyakiti jeuet. Ha? Bèk menyakiti kan, nyoe ka menyakiti han jeuet. Jadi, beutaakui lé geutanyoe, beutaakui lé geutanyoe bahwa geutanyoe lam udép nyoe le that desya teuh. Bèk lai, bèk lam taudép nyoe bèk talai lé geutanyoe, bèk talai, arti bèk talai, bèk tatuwoe, maksud jih bèk tatuwoe, meunyoe lai tuwoe teuh. Bèk tatuwoe bahwa thon seukian sampai thon seukian bahwa lôn nyoe desya. Makajih lagèe tapeugah malam nyan, desya geutanyoe keu gob nyang yue ingat. Pakon? Supaya bèk meutamah-tamah desya teukok gob leubeh. Adapun desya gob keu geutanyoe geuyue tuwoe supaya bèk roh tabalah keuburukan jih. Maka óh watèe geutuntut inoe beutalakèe meu'ah, beutaingat, arti jih keuneuk peugah bak geutanyoe kaingat desya, desya kaingat. Nyoe han taingat, ka keuh hana, tanyoe lai biasa, hana respon sapeue, lagèe hana keujadian sapeue masalah jih. Lagèe hana tateupeue ujeuen idéh luwa, jadi bajèe-bajèe irhah ayue idéh peue hana tateupeue, hana tateupeue ujeuen sabab. Tanyoe hana tateupeue droe teuh meudesya. Tapike droe teuh maksud jih, ya, desya ubit-ubit lah. Meurasa kadang teuampuni ngon astagfirullah, maksud jih meunan. Padahai le that desya kadang bak geutanyoe nyang han teuampuni ngon astagfirullah nyan. Nyang teuampuni ngon astagfirullah lagèe ceurita bunoe tasipak manok. Ha? Peue lom? Ka tadhôt aneuk miet teuh berkelewatan that dan sebagai jih. Tasôk pakaian hana sesuai lagèe tuntutan. Mungkin nyan desya nyang amphon ngon subhanallah, ngon la ilaha illallah, ngon meuratéb, ngon samadiyah. Adapun desya tinggai seumayang, nyan hana amphon, adak meugambe leubo teuh bak taduek tapikir hana amphon. Desya tinggai haji, nyan adak meutapingkui tasujud hina meugambe dho-dho teuh, meunyoe hana tatunai haji nyan teutap hana amphon, kareuna nyan rukon Islam. Desya hana tabayeue jakeuet, nyan adak le that taseudeukah nyang laén, rumoh-rumoh tajok keu gob jakeuet hana tabayeue, nyang desya jakeuet nyan teutap hana reudah nyoe. Nah, maka atra-atra nyang besar lagèe nyan kheueh nyang peureulèe taingat, sehingga geutanyoe bèk tapeumada desya nyoe meumada ngon la ilaha illallah siuroe lhèe goe. Gob meunyoe meusti neubaca cerita-cerita ulama sufi. Ulama yang hidup di masa salaf. Di masa salaf arti jih masa óh lheueh masa kehidupan Nabi, nan jih masa sahabat. Abéh masa sahabat, nyan nan jih masa tabi'in. Abéh masa tabi'in, nan jih tabi' tabi'in. Abéh masa tabi' tabi'in, nan jih ulama salaf. Ulama nyang pada hidup bak masa nyan mantong, nyan penghafal hadis. Sidroe-droe ulama nyan na geuhafai hadis meuseu 100.000 boh. Gét nyan geuduek geumeuratéb malam nyan hana geuéh. Boh musabah sampai ubeut bak geuramah. Sira geumeuratéb nyan ie mata ro juju nyang bak geumeuratéb, bak geuingat desya. Nyan ingat. Hana watèe bagi gobnyan untuk santai, hana watèe. Bagi ulama nyang salaf nyan hana watèe geuneuk duek santai lagèe tanyoe, sira takrot pineung santai, ya. Sira tamagun pih santai, sira taceumeucop santai. Dari 1 kali 24 jam hari nyang tajalani lé geutanyoe, mungken 4 jeuem nyang na talakukan hal-hal nyang peunteng, teumasuk inan taseumayang, teumasuk inan tapeurunoe aneuk, teumasuk inan talayani lakoe, teumasuk inan nyoe na tameuratéb tabiat, 4 jeuem sagai. 20 jeuem teuk nyan mandum santai. Takheun keu éh meuseu 6 jeuem teuk, tamah éh 6 jeuem, 10 jeuem. 14 jeuem teuk mandum lam keuadaan santai. Ureuëng nyang lam teupeugah lagée bunoe, nyang salaf gobnyan, ulama salaf nyang sufi, hana detik bagi gobnyan untuk geuneuk santai. Setiap nafah nyang iteubiet nyan selalu jadi zikir. Tapi tiep malam geuklik geuh nyan bak geuingat dosa. Tiep malam geuklik bak geuingat dosa. Ibadah nyang ka geulakukan nyan takot. Takot han cocok untuk geupeutamong syeuruga lom, maka geuklik. Nabi Adam geuklik dalam jangka nyang treb saboh keusalahan gobnyan. Peue keusalahan? Bak geupajoh boh khuldi nyan. Padub umu Nabi Adam, aneuk geuh mantong 100 droe, padub 100 droe Nabi Adam aneuk geuh. Aneuk geuh mantong 100 droe. Padub umu Nabi Adam, 1000 thon kan? 1000 thon umu Nabi Adam geutaubat keupada Allah Taala rab ngon saboh boh khuldi nyan geupajoh. Saboh boh khuldi geupajoh, meuribèe thon geuibadat untuk teubus saboh keusalahan. Neubayang teuk geutanyoe, soe geutanyoe? Ulama salaf nyang sufi geuduek tiep malam geuklik geuingat dosa, padahai gobnyan penghafal Quran, padahai gobnyan ahli zikir, padahai gobnyan haji ka lheueh geujak meu-80 goe, bèk 80 panyang that umu, takheun 20 goe. Ka lheueh geu-umrah kadang gobnyan meu-40 goe. Peue teuma na nyang teulakukan? Rot ié na? Rot ié ka maha? Jadi, hana wajar artinya, hana wajar. Ya? Meunyoe dit brok geutanyoe, meunyoe dit brok, meuseudit brok geutanyoe nyoe hana wajar untuk han talakèe amphon nyang peureulèe geupeugah. Ha? Lôn ulang sigoe teuk. Ulama sufi nyang gobnyan ahli hafal hadis meuribèe boh, geuhafai Al-Qur'an 30 juih, geu-umrah setiep thon, geuhaji tiep thon, hana peusoalan nyang jeuet keu dosa lagèe geutanyoe taduek tamupat hana. Seupanjang nafas nyang iteubiet nyan mandum jadi zikir. Ho nyang geujak boh musabah. Watèe geujak bak jalan han dosa. Pakon? Karena watèe geujak bak jalan mata pih hana lagèe pancuri ureueng nyan, teutap boh musabah bak jalan geujak lagèe nyang peureulèe. Meunyoe dit ibadah ureueng nyan mantong geuklik teungoh malam untuk geuharab syeuruga, cocok meunyoe lagèe keuhidupan geutanyoe han talakèe amphon, maka sangat hana cocok. Sangat hana cocok meunyoe lagèe dit brok geutanyoe atawa dit gèt geutanyoe, lai meunan han talakèe amphon bak Allah Taala, lai mantong. Maka han cocok meunyoe dit ureueng jéh mantong nyang dit nan ibadah geuh, geuklik. Nya meunan. Geutanyoe sapeue kon? Hadis meusaboh tan jeuet tahafai. Quran Fatihah hana paih mantong. Umrah pih gohlom meusigoe. Haji baru reuncana. Nyoe na reuncana. Peue lom, puasa pih kadang-kadang le ka tinggai. Bak tamenyusui reuncana takada sampai 'oh jinoe ka peuet goe menyusui tan takada-kada. Dakeuet barokon ka na reuncana taboh, ka han geubi boh lé lakoe, ka jadi hana jadi taboh, dan sebagai jih lah persoalan. Nyan persoalan nyang rukon, terlepas dari persoalan pernak-pernik kehidupan harian, takheun keu si jéh, takheun keu si jéh, dosa macam-macam lah beu sapat. Arti jih, maka deungon beujatnya geutanyoe saban-saban nyoe han cocok apabila tatuwoe lakèe amphon nyan, tatuwoe. Tatuwoe untuk lakèe amphon. Maka meunyoe manusia, bak manusia nyoe meunyoe talakèe amphon, paléng item peumeu'ah dua goe, dua goe. Dua goe keusalahan nyang sama, manusia nyoe item peumeu'ah. Peue atra salah? Uroe nyoe lôn kheun keudroe na. Lôn jak lakèe meu'ah, mungken peumeu'ah sigoe. Singoh lôn kheun lom, lôn jak sigoe treuk. Walau brat, meunyoe na lôn jak ka meupeuet goe, mungken peumeu'ah sigoe. Meunyoe lôn kheun lom, lalu lôn jak lom lôn lakèe meu'ah kali keulhèe, nyan mungken meuseu adak han ngon peue-peue nyang na bak jaroe, ngon creueh, kadang ngon catok, mungken ngon paleuet meusigoe, iék. Lhèe goe baru, lhèe goe. Lhèe goe talakèe meu'ah bak manusia nyoe atas keusalahan, nyoe hana lé meurumpok meu'ah nyan. Tapi bak Allah Taala, siuroe han talakèe meu'ah limong goe, nyoe Allah Taala beungèh. Siuroe. Siuroe han talakèe meu'ah bak Allah Taala limong goe, nyoe Allah Taala beungèh geuh, karena seuakan geutanyoe hana peureulèe keuampunan Allah Taala nyan. Maka lheueh seumayang hinan na, "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon desya lôn. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Wajburni," neutôb sigala keukurangan lôn. Lôn gob kana Honda, kana nyoe, kana jih, kana rumoh, rumoh hana payah sewa lé, lôn mantong payah sewa. Gob kana kosmos, kana kulkas, kana le that peue hana ilôn sapeue na. "Wajburni," neubi Allah neutôb sigala keukurangan-keukurangan, neubi peue nyang na jih beuna ilôn. "Warfa'ni." اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها.